23 buela cu mi no ta riba dje, leuk. Bo no ta riba dje. 23 buela. Duro. Ken nos tin como invitado special awe mainta, George? Awe mainta nos tin Maria di Romar. Bon dia, Maria. Hallo, bon dia. Bon dia con bai, George? Bon, y abo? Bon, bon. Sí. Super happy. Tremendo. Conta nos con ta bayendo cu e preparacion pa e Walk and Run. Well, e ta bayendo super, super. Di berdad nos ta hopi contento pasobra esaki ta nos di tres edicion di e Walk and Run corporativo cu Romar Trading ta organisa. Y nos tin, nos ta sold out atrobe. Desde, Wow. desde Sold siman pasa. out. Pabien. Sí. Wow. Nice. Ok, konta nos un tiki di e evento aki, e walk and run, mane si boso tin un purpose, kiko ta e diferencia entre esun di boso ku e otronan? Correcto. Wel, esei ta un bon pregunta, Sharla, pasobra eigenlijk, en realidad nos concepto ta e unico on island. E not outside, pero on island sigur nos ta e unico concepto cu ta un concepto corporativo. E di unda e idea aki ta nace, basicamente ya management di Romer ta bisa basa nos kier haci algo unda cu nos por uni tur e diferente companianan cu nan por bin, nan por comparti, nan por network, nan por pasa un momento leuk. E no ta un momento di bay propaganda pa bisa e diferente marcanan, no, e ta mas un concepto di berdad di trece e companianan hunto y haci algo leuk. Y once more e ta un concepto corporativo, dus como compania bo ta registra bo team y bo por participa e anochi aki. Kico ta haci e concepto hopi unico tambe ta cu basicamente nos lo por yama e cu e ta parti den dos parti. Dus e anochi ta cuminsa cu e run como tal, dus nan ta sali, nan ta haci nan run, nan walk, pero na momento di yega bek tin full un happening, tin full un ambiente going on unda cu den e aña, den e caso di e aña aki nos tin Enfusion. Cu ta bay pone super bon ambiente. Den pasado ya nos experiencia ta hende ta yega baila te cu te cu e bandanan ta stop di di toca. Dus eigenlijk e ta parti den e dos partinan ey unda cu unda cu bo tin bo parti di fitness y pero tambe bo tin bo parti echt fun unda bo ta yega Socializing. socialize. Dus e ta haci el hopi unico. Great, hopi great mes. Nice. Dus e ora bo ta core y despues bay baila. E e calorianan ta sigui kima dus cu e bailamento. Awor mirando cu bo sa ta full un coremento, con largo e ta e ruta? E ta cinco kilometer. Ok. Eventually hende ta bay cuminsa soda. Tin full un banda, full un happening despues. Tin un solucion pa e hendenan cu lo ke keda y no bay cas, bay baña bin bek? Correcto, si wale. Aña aki nos tin e solucion. Colonia. Nos bay tin. Well, tambe si bos bin cu Colonia ta bon. Es mi ta kere sa ta yuda temporal si. Pero no, nos tin tambe den Romer cuatro baño, sorry, cinco baño cu nos bay pone aña aki pa e coredornan cu bin bek tambe nan por probecha, nan por baña un rato, cinco minuut. Anto tur esey, anto cu nan por sigui cu nan evento y disfruta baila henter anochi. Tremendo. Wow. Sí. Esaki ta un algo hopi great. Sí. Nan mester bin cu towel Exacto. si mi ta imagina ta. Esey Of sí. air dry. Sí, sí, Of sí. of air dry. Awo Maria, con e ruta di esaki ta bay ta? Mas o menos mi splica un poco e ruta. Nos ta cuminsa, dus nos ta sali na Romer Trading, cual tambe ta e venue di e evento. Nos ta sali for di Romer richting Caribbean Overseas. Ok. Nos ta pasa patras, dus den banda di unda Up es Up ta, RBC. Anto keda bai richting Pizza Dilanti Hut. Dat Vat. Aha, dilanti Aha. Dat Vat. Echt bayendo richting Pizza Hut. Pero den e caminda paden of pafó? Den, paden. Paden, Correcto, ok. si. Paden, anto di nan nos ta sali bai, sali casi dilanti di Choco Snacks. Ok. Anto Ok. nos ta bai richting Sasaki, dus e gas station. Pero den e rotonde nos ta bai caminda manera si nos ta bayendo Fantastic Garden. Ok. Ok. Ora nos ta pasa dilanti Fantastic Garden, yega Watty Vos. Bolbe Caribbean Overseas y bay Romer bek. Ok. Dus basicamente e ta un caminda, e ta full riba asfalt, ban ponele asina. Sí. Pero e ta un ruta super fun. Tremendo. Super nice. Awo cuanto ora esaki ta cuminsa? Well, cinco ora y binti nos ta bay cuminsa cu un warm up cu ta bay ta zumba. Nos tin un persona ku ta bai duna un zumba gewoon pa kuminsá kenta un poko e kurpa. Vooral tur esnan ku no ta koredó, ku di algun forma, hey, kon mi ta hasi pa mi warm up? Well, that's the perfect way. Entonces nos ta kuminsá ta baila i pa seis or nos ta start ku e run. Dus seis or tur e koredónan i esunnan ku ta bai kana ta dal start. Dus basikamente tur esunnan ku ke partisipá, ideal pa nan ta ei sinku or, sinku or i kuarto pa nan por ègt enjoy full e. Experience. Experience. E evento. Si. Wow, hopi nice. Nice. Awo am pa esnan am ku dor ku e ta am bo mester ta particip of bo ta registra como compania dus diferente grupo am tin algun premio pa ku am esakinan dus ban bisa esunnan ku gana of zo? Si, e aña aki nos tin tres categoria. Nos tin un categoria, wel nos tin cinco cinco categoria, ban ponele asina. Nos tin e prome ta pa tur e runnersnan, pasobra nos no ta laga e runnersnan, e vereniging of sport associationsnan afó. Bo mester semper nan ta bin òf nan kier do mei dor di nan puntonan ku nan ta keda akumulá. I ku esei den pensamentu nos tin e kategoria einan unda ku ta bai tin promé, di dos i di tres lugá pa females i males. Nos tin tambe pa e corporate ku ta e focus di e evento aki. Des pa tur esunnan ku ta bin registrá komo kompania korporativo nos ta bai tin promé, di dos i di tres lugá female, males. I e aña aki nos tin tambe un speshal pa tur e Romar team. Unda cu solamente Romar Team tambe ta bay haya un categoria cu premiacion di uno, dos, tres. Esun cu yega prome di dos. Tambe nos tin dos premionan cu ta mas fun. E un ta esun e team cu bin cu mas participante, cu ya caba nos sa ken e ta bay ta, aunke mi no por disclose ainda. Y nos tin tambe e compania cu bin cu un team mas, cu un uniform mas nice. Pasobra cada Mas compania creativo? mas creativo. Ok. Pasobra ki ta pasa cada compania tin cu traha nan uniform. Dus Nice. atrobe e ta djis pa bo representa, nos no ta duna e franel, pero so nos ke pa abo representa bo compania di algun forma. Nice. Nice, nice, nice. Echt algo full diferente. Sí, algo, algo full diferente. Y tin un waiting list? E wel, sí. E manera mi a bisa biaha pasa e ta un sweet and sour, pasobra nos ta contento cu ya nos por a haya e, nos por a yega na e goal cu nos tabata tin. Cu nos por a tin asina un bon reach. Sin embargo, tambe un tiki tristo pasobra tin hende ya cu a keda afo. Nos tin un waiting list di doshen y pico persona. Wow. Pero cu sigur nos a bay take into consideration otro aña, shen por ciento. Claro. Sí. Ma bos ta promoting e evento basta tempo caba. Dus, Sí. otro aña keda pendiente, Facebook page, hera Correcto. sende e notification cada vez di un post of algo pa Pa Para no boso no keda por fo, bini. paso wak awo. Sí, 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 sí. No, y otro cos super nice tambe cu ya, nos ta bay tin, des pa tur esnan cu ban bisa no a logra registra, mi kier a toch haci un invitacion pasobra nos ta bay tin shete or di anochi te cu mas menos dies or, dies or y media di anochi, nos ta bay tin Enfusion como banda. Des boso ta super welcome, e ta un evento habri, despues di e rond Ah, boso por ok. yega. Nos ta bay tin sushi bar tambe como food vendor cu hende por haci nan pre-orders. Dus mi ta bay pone riba social media pa por wak e contact, e number. Y tambe ya nos ta bay tin un bar tambe pa hende por enjoy algo tambe durante e anochi. Entonces e ta un evento habri tur esnan cu pa algun motibo of otro no a logra registra ta Pero toch 100% yega pa esaki. Correcto. Nice. Esaki ta djasabra awo, dia 27. Kuminsando am for di ki ora kaminando ta wòrdu será? E kaminda ta wòrdu será sinku ora i binti mas o ménos. Sinku ora i binti mas o ménos. Dus tene kuenta tambe am abo outomobilista ku den e área aki ta bai tin e korementu. Am si abo no ta partisipando yega Romar Trading pa asina bo tambe por disfrutá i apoyá e timnan tambe no ku ta am sigur ku si am ku lo ta leuk pa hasi. Y despues nos baila riba ritmo di Enfusion. Correcto, correcto, si. Maria, um, mi ke laga pa bo hasi invitacion. Super. Pa asina ey um, Nan nos join e topa after party. E na e after party. No, si, mi kier invita tur, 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 tur esnan, tanto esunnan ku a registra, esunnan ku tin un hende ku nan konosé ku ta partisipando, pa bin komo cheerleaders, pa bin animá. Y tanto esnan cu ta bisa bo sa mi kier bay pa scucha Enfusion, mi kier bay come algo, comparti un rato of comparti cu e otro team members di un compania, mi kier sinta cu nan, papia cu nan. Mi ta invita boso tur na nos di tres edicion di e Romar Corporate Fun Run and Walk. Sigur ta bay ta un evento atrobe yen di emocion, yen di excitement, un evento hopi varia. No algo pa bo perde sigur. No keda afó despues pa bo no wak e videonan e potret di bisa concha mi mester a bai. Pero mi ke invita boso tur di berdad pa ta ei presente djasabra awo 27 di september kuminsando for di sinku di binti ku zumba i shete or ku Enfusion. Ta ei presente bin be ready to enjoy. Awesome. Awesome. No, di nos banda ta hopi exito. Danki.